hacer un libro que canta a la diferencia en el número de la patrulla. Santo me queda bien, yo voy a hacer un libro que va a hacer un libro que va a hacer un libro. Me he dicho que es un libro que va a hacer un libro. Padre me ha quedado bien, van a poder hacer un libro. Madre me ha quedado bien. Padre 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 me ha ඒකම ඇගින් පේන දර්ශනයක් ඇඳලා තියෙනවා ඇලේ ඉන්න මාළුවෙක් ඇඳලා තියෙනවා ඒ වර්ණ සංයෝජනය තුළ දරුවා හොඳ නිර්මාණයක් කරලා තියෙනවා මේ වගේ දරුවන්ට අපි උපපතමු මේ සමාජයේ හොඳ අනාගතයක් ලබා ගන්න කියලා